Napatunayan ang galing ng isang Irigenyo matapos mahalal sa international organization ang mismong alkalde ng Iriga City na si Mayor Madel Yorobe Alfelor. Siya ang isa sa mga panibagong pangulo ng United Cities and Local Governments Asia Pacific. Ang UCLG kasi, these are, kumbaga, parang ano yan, League of Cities of the Philippines. Gabos ng cities and municipalities are all members. Kumbaga, nag-iiriba kami dyan. Igwa kaming advocacies, so best practices, nagtatarabang kami. Igwa kaming grants na pwedeng makua. Friendship lang from cities, dakulaon na bagay. Like, friend ko si sa Xi'an City, friend ko ang Guangzhou City. So, during the disaster, sinda man ang mga nagtarabang. Tapos, igwa kitang pwedeng makuang grants from EU, grants from, ano po, from Bloomberg, from Mayor's Academy, igwa man yan. Yan mga advantages eh. Once you're a passer of the Mayor's Academy, you can actually apply jobs from United Nations, sa United Nation or other international organizations. So, yun, dakulan na benefits. Kasama niyang nahalal sa pwesto ang mga lider mula sa iba't ibang bansa tulad ng China, Indonesia, New Zealand, Nepal, at India. Si Mayor Madel ang representante ng Southeast Asia para sa nasabing organisasyon. You need nominations coming from at least 8 to 10 nominations coming from other cities na members. So, dapat magkua ka sa Asia Pacific, magkua ka sa Southeast Asia, magkua ka sa Northeast Asia. Nomination pa yan ha, na they're pledging their support. Tapos dapat sa New Zealand, kasi kaibanan ang New Zealand saka Australia. Malaki ang pasasalamat ng alkalde sa tiwalang muling ipinagkaloob sa kanya ng international community. So, ang gusto ko, na i-share ko kung ano ang mga good practices that we are also implementing. At the same time, they are also sharing their good practices. So, iba ngani, nai-implement ko naman digdi. So, iyo po yan. Ang kaibanan kang UCLG World naman, ang UCLG World, entire world. So, igwang Canada, igwang Europe, igwang Africa. So, gabos yan, gabos. US, so igwa man mga members duman. So, all in all, 117 countries. Si Mayor Madel Alfelorin ang tagapag-ingat yaman ngayon ng UCLG World. Siya rin ang kauna-unahang Pinay na naging opisyal sa nasabing organisasyon.